Non si può che fare wow quando attacca così Kenan Keefe, con il punto del 6. Oh my God, Kenny! Oh my God, Kenny! Kenan Keefe! Un altro grande attacco, questa volta il pike per Kenan Keefe, nuovo vantaggio Bergamo. Questa è la Bergamo che ci piace! Quasi, quasi.